On salminaama. Ko vidéo wonɗo très importante, une vidéo qui est très importante pour ceux qui cherchent à aller aux États-Unis en passant par Mexique. Je reviendrai en deuxième partie pour vous donner quelques détails, ce qui attend. Parce que l'essentiel, c'est pas seulement de venir, mais il y a une réalité actuelle. Vous devez connaître ça et prendre vos précautions parce que la situation a débordé du côté des États-Unis. Haray musiɓɓe, hannde buy no nanngude laawol yaadu Mexique, lumba naata Amérique. Hannde ko buy woni yaarde ton. Wonaa Guinéen, wonaa Malien, wonaa Asiatique, wonaa ɓe Amérique latine. Kono réalité no ɓaawo mum, si o naati, ko wattan ton. En nana yimɓe buy no inna, si a heɓi 10 000 dollars, ɗin ɗon naɓiima, ça va. Kono si a naati Amérique, réalité go kan no ton, ko tawata no waawma kutude dolle dolle mbuuɗi. Mi jonna e jonditayji ɗin, wona e gandal mo, andon. E ko mon kan no wolirande, wona de fii découragugol yimɓe. Mi alaa découragude hay gooto. Ko mon wolirande ko wona e gandal mo. Parce que o andi menen wonɓe ɓen gaɗa ga so men woli, woɓɓe sikkay haray ko egriyaagal, maa haray fiyo to goɗɗo aru. Ɓay non na ben goɗɗo darni Amérique. Siidi heeway haa ñande ɓe kamɓe tigi ɓe ndaari ɓe tawi ɓe ronki wo, ɓe waawi blokude. So yi kamɓe tigi ɓe accude naata, c'est que haray haju maɓɓe no e yimɓe. Ko woni réalité wonɗo on nder ton, fii affaire o kaydi. Ko wattan yili muraadu moƴƴuru, haray kadi ɗum woni prêt e piiji ɗin. Hannde, ko on anndu huunde wootere. Ko ɓenta kon ɓe, c'est que ɓe débordi. Jamaa on naati haa jooni, wano New York précisément, ko ka hôtelji Manhattan ɓe on naɓude woɓɓe. En fof en jentike maire on tout récemment. E kadi rendez-vous-ji ɗin, fii heɓugol rendez-vous e juge jo. Woɓɓe no jonneede rendez-vous-ji 2030. Woɓɓe no jonneede rendez-vous-ji 2029. Mi nanii woɓɓe no yawde hay ɓuri ɗum. E kadi woɓɓe no prévoya jusqu'à 2040. Ɗum ɗon fof, haray tun ko fii waawugol yiidugol e juge jo. A anndaa kadi a jonnete kaydi, a jonnetaake. Ɗum ɗon kadi ko juuɗe Alla woni. Kono ɗo e tun taw a yawde fii ñaawoore maa nden. So tawii ka jonnaaɗo 2030, anndi ko ɗum woni a wonay duuɓi 7 sans papier e leydi ndi. E kadi nii nii, so ndaari wano New York e misal, ɗii restaurantji, barji buy ko wi'oton ko Spanish jogi. Ɗum ko ɓen iwruɓe wano Amérique latine. Ko ɓen jogitii. Wano Mexicain, e koye Portoricain oy, e sufa ɗum quoi. Ɓe iwruɓe Uruguay. Ko sufa ɓen jogitii doole après si iwi Américain ɓe ɓen e nder leydi ndi. Kamɓe maɓɓe no heɓude facilement ko golla, ko débrouillot. Kono wano enen ɓale on, c'est pas du tout facile. E kadi a buy wano New York, ko delivery ɓurno hoolorde. Nii nii kadi wano Uber, e Caviar, ɗin e applicationji, ɗin compagnieji gollirayɗi fii affaire on programme delivery. Ɗum kadi saturino jooni, ɓe alaa jonnude fayda. Ina waawi appliqueude ɗo, ɓe ƴetta lebbi ɗo e ɓe activande ma application o. Donc, e tawde c'est que ɓe débordi. Jama on ɗuuɗi haa jooni, mo kala no wembi honno gerdata. Ko ɗum non mi faalnano wolde, ko woni plus important e nder ɗum. Si a naati, a anndi ka winndoowo histoire ma. Histoire ma on ko winndeteeɗo. Ɓelle winndayɓe ɗum kadi wonaa cadeau. Wonɓe finansude yimɓe Afrik, naɓa ɓe, ko ton sikkude kon ko finansuɗon ɗon tun gasi, gasalde golle ɗe no yeeso. Parce que a ƴettay kadi avocat. Avocat ni ni moins de 4000 dollars memata avocat jo. 4000 dollars, parce que ko 5000, 6000 haa yeeso ton ɓe woni hottaade. Fii yo ɓe waawu gérde dossier ma on. Jooni non golle kadi weeɓaa sakko tan inna aray tun fuɗɗoɗaa golle. Wonaa no woowirnoo. Surtout si a alaa kaydi. Si ɗa mari kaydi non sitti. Hannde woɓɓe no New York, no nokkeele buy, ɓe waɗi lebbi 5, lebbi 6, ɓe alaa golle normal. Ɓe alaa. ko ɓe golla. Tawata ɗo wi ɓe waawi gollude, ɓe heɓan hoore maɓɓe normalement. Hannde cuuɗi ɗin débordi. Menen meɗen mari mojobere innetende Guinéen Community Club. Ko association amen on, objectif on, e ko wano yimɓe si ari, wano New York, ɓe alaa ko yaana ɓe ka aéroport, ɓe alaa ko ɓe loosa, fii wallitagol ɓe fii kaydi, fii wallitagol ɓe e intégration on, fii wallitagol ɓe no ɓe yaara lekkol, fii no ɓe waawira ekkitoraade haala kan. Meɗen ƴettuno on engagement e golle ɗen e fee mun. Min wallitike yimɓe buy e baŋŋe ɗen. Kono tout récemment, min suspendii e tawde min waawataa hannde kadi. Ko honɗun waɗi ɗun? Hari e nder lewru lebbi ɗiɗi, a yi'ayno ko gooto, ɗiɗo lanndotonoo men on ɗuma. Ko nii nii ñallal meɗen waawi heɓude ɓuri yimɓe 20 wonɓe men lanndaade on service. Tawata men waawataa, naa moyen men jogii. Fus men jogaaki, ko hakkunde amen, des amis, innugol tun ɓay Guinéen so ari fiyara to ɓe sonjo. Mais jooni men waawataa, on peut plus. Parce que yimɓe no naatude d'une manière extraordinaire. Haray ko wattangol yiili, ɗun kadi ko on yooɓo ɗin mbuuɗi. Parce que on alaa garantie so naati, o naatay tun heɓon golle. On alaa on garantie de. On alaa quand même garantie so o naati, on jonnete kaydi no yaawiri. On alaa kadi on garantie. Donc, ko hoore risque yimɓe ɓe woni arirde. Ɓe accude ko yimɓe ɓe naata. Ko woni ko conséquence wonɗon ɓaawo to ɗun ɗon. Ko ɗun ɗon kadi jamaa woni duwa ndaarde. Ko ɗun anndi mi inni ɗo e saa'i wano jogiiɗo 50 millions francs Guinée, wonɗo Guinée. Hara hiɗa mari 50 millions, 5000 dollars. Hiɗa mari jawdi ɓuri jogiiɗo 30 000 dollars jooɗiiɗo Amérique. An hiɗa riche ɓuri jogiiɗo 30 000 dollars o jooɗiiɗo Amérique. Kono yimɓe ɓen no metti faamingol, sa wowlii ɓe, ɓe sikkay ko façon ngo. Ko fii ɗun lan torii Alla, kala faalaaɗo arde yo aru. Mi innataa goɗɗo yo aru, mi innataa goɗɗo to aru. Ko woni mi wolnay on réalité on. Yawɓe ɓen kadi nii nii, si on yewtidii e maɓɓe, ɓe yeetoto on ko sonja honno ɓe on naɓude. Fii anngal taw ko ɓe waala. Fii ñaami. Fii golle. Fii kaydi. Jooni so ɓe jonniima rendez-vous ka duwaaɗo respectude. Sa yee ko forcé ko ma ɗaɓɓa avocat jo, ɓanto a yata darɗa yeeso juge jo. No woodi ko ɓenta avocat privé. Honno avocat e ɓen non haray ko ɗumaɓe, honno ko ɓen non ko gratuit. Ɓen non a yoɓata, ɓen non ko free. Hono ɓe innirta non, anglophone ɓen no innirta non. Ɓen non ko gratuit. A yoɓataa ɓe. Ɗum ɗon non ko association ji e ONG ji ton ɗaɓɓanta ma ɓen. Ɓen kadi ni ni sa inniiɗa yawde ɗaɓɓa on avocat jo fii ɓe wonɓe free. Tellement que jamaa no débordi, no ma ƴettude lebbi. Hay yiidugol tawi maɓɓe ko problème. Ko fii ɗum buy no bañi yawgol yoɓa 4000, 5000 dollars yiida e avocat jo, ɗaɓɓa ka men windanooɓe histoire maɓɓe on. E windanooɓe ɓe histoire maɓɓe on, fii no ɓe waawira e heɓirde ɗuma. Donc, sa ƴetti bajji, 5000, 6000, 7000 dollars, 10 000, 12 000 dollars, a nangi laawol a naati, a sikki ko ɗon hatti, mon frère, dongal luttungal ngal no ton, ɓurngal ngal teddude no ton. Parce que nde ɗa seeda e maɓɓe fii affaire kaydi, ko ɗon kam men woni problème on, ko ɗon kadi woni ɗuma on. Jooni non, si tawii ɗa jombi e nder ɗum, wattango yili de. Parce que a alaa garantie, jooni an e misal, ɗa acci ɓeyngu ma e paykoy ma. Ɗa innde ɗa naatiri clandestin. Hii, ɓe jonna ma no rendez-vous mo 7 ans. C'est que ɓe jonna ma 2030, 2035. Fii a yiido e ɗumaajo. Ko ɗum woni e nder ɗin duuɓi ɗo a waawataa voyageude, a waawataa yaltude. E nder Amérique on, ɗa waawi jinndude, mais a waawataa yaade e nokku. Fus ka men jonnaama garantie, ɓaawo to mum, ɓe jonnete kaydi. A alaa on garantie. Haray, ko yo watta yili muraadu moƴƴuru e piiji ɗi. Welaa fii de. Nicaragua, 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 welaa fii. On yaay naaton few, kono so naati kadi, ko ɓenta kon sonjaawil goo, ɓiɗande goo. Parce que ton si ɗa wondi e ɓeyngu ma e misal e suudu, e paykoy ma, a waawataa wernude goɗɗo hoore mon ɗon. Marsataa. Jooni non sayoɗa alaa ko ɗumanno. Jooni non wano New York chambre tun, minimum ko 500 dollars, hara ko chambre simple, lewru ndu. Hara a heɓu ni wernooma e nder chambre. Maa ko 600, 700, 800. Woɓɓe no heɓi na 1000 dollars chambre gooto pet. Chambre salon a heɓirtaa mo moins 1500 dollars New York, lewru ndu. Deux chambres salon ko 1700, 1800 haa yeeso ton. Hein? Yimɓe ɓen jooni, jooni min non hay ka hôtel ji, ɓe on naɓude woɓɓe. En nanii maire on ko yewti kon tout récemment. Buy kadi si arii, ɓe innayde, non ko New York, yaw New York. New York kaydi no weli heɓude, New York ko ɗum e ɗum e ɗum, golle no weli, ɗum ko avant. Nii nii so jentike yewtereeji maɓɓe ɗin hooreeɓe on, on taway e a wonde ka étageji, ndaara no heɓira e ɗuma, tawata kadi naa ko jamaa débordi, no ɓurma moƴƴande diyaarde New York tawata woni saturé. Woni de saturé. E kadi New York ko saare capitaliste tigi, tigi, tigi ko mbuuɗi, so alaa mbuuɗi, rien ne peut marcher. E hino le, ton, yimɓe ɓen kadi no occupé tellement goɗɗo accitanta fayda goɗɗo tammo. Parce que sa perdi à l'heure gooto ko mbuuɗi perduɗaa. E hino factureji no sabbi ma. Ko ɗum hiɗa waawi wondude e goɗɗo e suudu. Yontere ɗon suudu wootu no yiidata. Oɗa no naata, oɗa no yalta. Nde oɗa no ara, oɗa no ɗaanii. Ko ɗum mi faalnoo anndinde, wonaa ko weeɓi, wonaa ko weli fii. Ton sikkude son heɓi, son waawi, son naati tun lanni. E kadi New York mi yettike on. New York jooni débordino. Débordi. Golle welaa heɓude, wano woowiri. Jama on ɗuuɗi, ko waale welaa heɓude. Avocat ɓe no satti. Windanayɓe on histoireji ɗin no satti. Parce que so on waata haala kan, on annda système on. Ko forcé ko ma goɗɗo jooɗo windana on, expliquana on mo problème on, o windana on. Ko waawa on présentude juge jo. Avocat le kadi ko forcé ko ma ƴetton avocat. Ko soit ko free avocat ɓe, ma so tawi ko yoɓete ɓe. Ɓe yoɓetaake ɓen non yiigol ɓe min non. Ko ɗum enta ko un parcours de combattant. Haray message on, men ɗo welata woɓɓe, kono mi wolande on goonga, andon ko sabbi on no ɓuri. Aujourd'hui, que beaucoup tentent le chemin de l'exil en allant aux États-Unis, en passant par le Mexique. Mais il y a des réalités, une fois que vous êtes dans ce pays, que vous devez savoir. Actuellement, surtout New York, c'est débordé. Il y a tellement de monde que vous avez suivi tout récemment le maire qui a dit qu'il n'arrive plus à contenir le nombre de migrants qui rentrent. Et maintenant, c'est des hôtels même à Manhattan qui louent pour loger des gens. Mais une autre réalité, les gens pensent que quand tu payes l'argent, tu quittes en Afrique, tu vas, c'est fini, tout est acquis. Non, il y a un bagage qui t'attend là-bas. Parce que tu dois te chercher un avocat. Et un avocat à l'heure là, ils ne font pas payer moins de 4000 ou 5000 dollars. Le hic aussi, c'est que pour gagner du travail actuellement, c'est des problèmes. Il y a des gens qui ont fait là-bas 4 mois, 5 mois, 6 mois, ils n'ont pas encore leur premier job. C'est très compliqué. Parce que partout où vous partez pour demander du travail, c'est trop, c'est rempli, c'est plein. Et si tu n'as pas de papiers, les blancs dans les administrations, tu peux pas avoir du boulot, c'est pas possible. Et si tu n'as pas de papiers, tu peux pas aussi, comment, aller à l'école. Tu seras obligé de payer tes études. Et tout ça demande de l'argent. Et les rendez-vous qu'ils donnent aux gens actuellement, c'est pas moins de 5 à 6 ans pour seulement voir le juge. Et là aussi, tu n'as aucune garantie qu'ils vont te donner le papier. Il y a des gens qui obtiennent les rendez-vous pour 2030, d'autres 2029, d'autres 2032. Ça veut dire quand tu vas, tu vas encore attendre 5 ans, 6 ans, jusqu'à 7 ans, 8 ans avant de rencontrer un juge. Et durant ces 5 ans, 6 ans, 7 ans, tu seras sans papier dans le pays. Tu n'auras aucune garantie. Et tu ne peux avoir aucun boulot garanti. Par exemple, à New York, beaucoup se focalisaient sur la livraison avec les applications de Uber ou de Caviar ou de Grubhub. Mais maintenant, même ces gens-là sont envahis, ils sont saturés. Parce qu'actuellement, que quand tu fais une application, avant, juste une semaine, 2 semaines, tu as ton résultat. Ils peuvent t'activer l'application. Et là aussi, pour le faire, il faut quelqu'un qui a des papiers. C'est pas les sans-papiers, hein. Il faut quelqu'un arrive à faire ça. Mais si tu n'as pas de papiers encore, c'est compliqué. Mais même ça, ceux qui ont des papiers, quand ils appliquent, ça peut prendre maintenant des mois. Tellement qu'ils sont saturés. Donc, et ce que je dis là, c'est pas pour décourager les gens. Chacun est libre de venir ou de rester en Afrique. Je ne dirai à personne de venir ou de ne pas venir. Je vous donne simplement la réalité, ce qui vous attend, parce que vous devez être prêt aussi. Ne pensez pas que si vous financez 8000 dollars en Afrique ou 10 000 dollars avec les affairements, ils vous font voyager. Arrivez là-bas, ne pensez pas que c'est fini. Là aussi, vous aurez encore un autre montant à payer. Parce que les avocats gratuits là, c'est pas facile de les rencontrer. Là aussi, c'est les ONG qui peuvent les chercher pour vous. Et de ce côté aussi, c'est trop saturé. C'est des avocats privés. Eux, quand même, ils sont accessibles, mais avec un montant pas minimum de 4000 dollars. Et vos histoires aussi, vous ne comprenez pas la langue, vous ne comprenez pas le système. Il faut des gens assermentés pour pouvoir écrire ça pour vous, pour ne pas commettre des erreurs. Parce que quand vous déposez votre dossier, s'il y a une erreur dedans, ça peut vous poursuivre durant des années. Donc, faites beaucoup attention. Avant de venir, réfléchissez bien. Et ne venez pas les mains vides, parce que les États-Unis, c'est un pays capitaliste. Il n'y a pas à faire des mbaramoya, c'est qu'il n'y a pas à faire de mon frère, de mon oncle, de ma tante. Les gens, chacun vit sa vie. C'est pas facile. C'est pas du tout facile. Donc ne pensez pas qu'une fois que vous rentrez, tout est acquis. Il y a des gens qui ont fait des mois qui n'ont pas encore leur premier job. Ils sont là-bas, ils savent pas quoi faire. C'est saturé. Alors, voici le message que je voudrais faire passer. À bon entendeur, salut.